hazina ya CDF. Governors, hiyo umoja wao wa governors walikuwa huko wakiteta kuwa CDF iende. Sio hiyo tu, sasa hii pesa ya barabara hiyo association ya governors wameenda kotini, wamesimamisha pesa ya barabara wakidai barabara za pesa ya barabara ya constituency wao ndio wanastahili kupewa. Na mimi nawauliza wana, wananchi, mnaonanga gavana wanatutengenezea barabara kweli? Sasa hii ile aibu Kenya tunapata, barabara zitengenezwi ni kwa sababu mahakama imefunga hiyo pesa ya barabara. Kwa case governors wamepeleka wakidai hiyo pesa ni yao, haistahili kufanya pesa barabara katika constituency. Na mimi nawasihi magavana wetu, yale mabilioni ya pesa mumepewa na bunge ya taifa katika division of revenue, hiyo pesa ni nyingi sana. Hii CDF ni 100 million peke yake, nyinyi mko na mabilioni na hatuoni ma mali hiyo pesa inaenda kwenda mbele eh? Huenda tukapendekeza kwa Wakenya tuondoe hii maneno mnaita counties, turudi kwa constituency. Pesa zote za kila constituency zitolewa kwa governor, ziwekwe kwa constituency, kila constituency ijisimamie totally katika maendeleo yao. Ndio hiyo sheria ilikuwa imeundwa, haikuwa sambamba na matarajio ya katiba ya kuseparate powers ya executive, judiciary na legislature lakini tumeona pia mahakama walisema kuwa constituency haistahili kuwa unit ya development ambayo inapelekewa pesa. Na sasa sisi kama wabunge, na mimi nikiwa mmoja katika ka, kamati ya bunge ya sheria, nataka kuwauliza Wakenya muwe tayari tutakapokuwa na IEBC. Katiba ya Kenya inasema kipengele cha kwanza, hii nchi ya Kenya ni ya Wakenya na katiba ni ya Wakenya. Tutakuja kwenu Wakenya kuwauliza kwa referendum kuwa je, vile mahakama imeamua ni kweli tuache constituency iondolewe isipate pesa zozote za CDF za barabara ama tuweke hiyo constituency katika katiba yetu ya Kenya. Na mimi nakuuliza Mkenya mwenzangu, uangalie hapo nje, ukiona maendeleo ya CDF inaonekana katika eneo lako, siku tutaleta referendum, tafadhali tetea hiyo CDF tuiweke ndani ya katiba ili kila constituency nchi hii ya Kenya ijisimamie kimaendeleo, tusiwe tunaenda kuombaomba pesa kutoka kwa national government ama kutoka kwa governor. Kila constituency ijisimamie, watoto wasome, tujijengee mashule na hata makanisa yale yanafadhili mashule zetu pia pesa ziwekwe kule ndani za kujenga kanisa ya kisasa ya kueneza Injili na kuinua na kuimarisha imani ya watoto wetu wakiwa na kule shuleni. Ndio tutakuwa na Wakenya wa kutegemewa wakienda kufanya ajira, wakienda kufanya kazi, wakienda kufanya uongozi, wajue Mwenyezi Mungu ndio ametupa uhai, ndiye ametupa mali, ndiyo corruption iendelee kupungua katika nchi ya Kenya, kwa sababu itakuwa Kenya imesimamiwa na watu ambayo imani yao iko bora. Rero igona chisukuru ya Bondeka kuigura administration block ye sukuru eye eyagachirwe ne chibesa chia national government CDF yarenge project ya stoletie nkanyebeka as a priority kuyikura igo rero rituko ria rero igo nacha kubaereria ebifunguo baanse gotumeka ebwate staff room isaine ebwate office ya principal ebwate examination center imabwo na ne facility chinde boigo nacha kobaigorera na enyomba ya kibara yabamura eye nero konyere challenge ase esukuru nero njaanse gotumeka ase rituko ria rero erosire ne chibesa chia CDF igo nacha naende gwassess ng'ekero twakorire aya nki naende kere emete gochi motwe egere tobabeka ase omoroberio bwa ebudget ya omwaka ogocha egekogere ensemo eye ya Nyamaya ward ne ward yabeire marginalized ase amatuko amange. etare konyora amagenderero na na koreng'ana nokokora affirmative action gocha ase Nyamaya ward. Bono iga chisukuru chitigarete chitarakorwa ang'e ibere chioka. Nakorire egesieri, nakorire bondeke eye tore, nakorire kemasare, nakorire mang'ong'o, nakorire matierio, nakorire masosa, na tonga, nakorire ratandi. Ningendererete rangenyo. So actually chisukuru chitigarete ibere chioka, esukuru ya Marara na na esukuru ya Getari. Moinyorete bwene CS njachete egatoa 10 million shillings ase esukuru ya Getari chitaraika na 5 million ase esukuru ye primary na kikegerete chinyorire. Igo rituko ria rero igo nde nomogoko koiraneria Nyasaye ng'a mbuya mono anchete ngachorwa egere toimokie asaa Igoro egere abana bakorwa kera omochie ase econstituency ya West Mugirango banyore the best opportunity yogosomigwa in the best facility na the best teachers egere banyore the best opportunities in the world. Tiga Nyasae agenderere gosesenia abaibori naende onkobaiboria goetera ase chief kamoranche mochie onde totoka omwana atari kogenda esukuru. Iga torwanerere abana baito bagende esukuru because at this moment ntore able gosupport abana baria bare challenged. Ewiki eria nacha koenia omoibori omorandia bw'omwana one of my best students ore Kanga High School aende igo nabeka omwana oyio on full scholarship and I assured the teachers because he's a top student ase Kanga High School which is a national, a top national school. Igo nabo ntagete Nyamaya ward eyio yabeire marginalized for too long tonyore a top student in the country coming from Nyamaya ward and I'm saying let us watch omoisia oria naberegete okogenda Kanga na koboria abanto bane ba West Mugirango agima Soka kera esukuru morore aya agendererete oo, ase gotoka esukuru nere oroche kende getari gokorwa oo, kamoranche rete report ase office ya national government CDF egekogera I promised ng'a kera esukuru aria ase naakeretwe chikura kera esukuru by the time ngokora egepindi 2027 kera esukuru goika onyore ng'a yakorirwe naende tiga ng'ire ribaga eri therefore Gotebia abanto baria bakona gokora oboriri gosoera CDF ng'a erusigwe oo, including abagabana baito, tiga batigane ne chibesa chie chiconstituency because chibesa chie chiconstituency nachi chioka chikororekana nabanto. Na inche buna omowakili ngoikaransa ase ecommittee ya Justice and Legal Affairs, nkoreta tore ereferendum Tokoboria Abakenya gose chibesa chia CDF igo chikogenda buna ekoti yachirusio gose igo togochikomera ase econstitution. Kera emerindo eye ya siasa yaerire, ganya morore omwaka ogocha buna tokobeka IEBC, the first item totagete koreta nekina gia CDF abanto mwenachere, naende ekero mokwenachera enachere ekina ekiya, naende mokomere chibesa chisaine Mpaka kera esukuru ebwate esponsor enyore chibesa chisaine koagachera ekanisa iga abwo esukuru egere toetere iga abwo abarandi baito nainwe tonyore ribaga togotumeka chibesa chiebango korosia chikanisa ase chisukuru chiaito togendererie enchiri y'Omonene.